Anya laki din! Ay, kasla manumitin nga aldawasan ka nagpasada pa Riberta. Saan pa'y garot paray? Kasanwa ka makapasada kay Jack pa'y mo na patarimaan ti tricycle ka? Kasta ka day paray. Patarimaan mo nga minay, tapno makapasada ka biteng. Sayang bit Oray kasano ti ayat ko amang patarimaan ko ma. Ngam awan pa'y garot kwartak paray. No adda na wadwad na kwartam. Ay kahit pautangan na mangkiday. Ay apa, di takik deng. Uray sa kawan magkwarta kita paray. Nagbayad kami kini bakit ko iti tuition fee dagiti ubeng di pagadalan. Ay kas na ka ni paray. Kulak-laki din no adda mabulon ko king ka. Pasensyakan paray. Awan na talaga. Amumbit kanya kong. Sa anak anarigat akasarsarita laki di adda. Ay, pautangan ka saya. Aglon ka lang ni Jekuaw paray. Ha? Ipadas mo ta membro ka bay. Plan-plan wag bitlang aglon paray. No kayat mo. Agid dan tama pa rin umay alawas. Agpasada ka man kan saan, kasla ayos lang kan kabirtaw. Anya? Danda ni makabulan ay nasaan ka nagpaspasada. Ngam kaslaawan pa'y planom nga ipasimpati tricycle mo. Ay, unay kan bakit? Aday taka man din ako na kam. Iparparupan man din nakaslawan panunod ko. Nay, saan akas labirtaw? Tatalaga nga mo panunod mo. Ay, salbag ka. Anya kalaki din aya. Araramidag mo ti amin bakit? May pasimpak lang ti tricycle ka. Tapno makapasada mo't kuman. Nasaya at kaday no kasta, birtaw. Ay, di ka lang tanga orayan ba? Ipanpanunutan nakman ako nakaon. Ay, pakamukla nga. May ibusan ti bagas tayo. Agraman ka, Saul. Anya? Iswa pa nga asem. Ipaspas mo nga ipatarimaan day tatap nagpasadakan. Awan ka ng tayon na salbag ka. Kayat mo asawan? Aglon mat ni kumpare Maberto, lakay? Win ka no bakit? O sarin na ka no pagpatarimahan na iti tricycle na. Katwa na. Ay, kasibit yung kumparek. Manumit din alawas dyan. Dandan sapay kayo din makabulan asa na nakapaspasada. Iso ang mapilitan mo din nga aglon. Anyay nga rod, kastaan talaga Nuwad ko makwartak bakit? Pautangak ko ba? Nga buray sa kiyawang mga rod. Aglon kayo latan O kat, kaano kayo nga rod ang mapanag-apply? Intun bigat ko mga rod bakit? Ha? First Monday itabulan intun bigat. Kit iso ti mabalin apa nag-apply itilaw ni Jeko up. Aywan gayam anya. Katwa na, awisam ni Paring Berto. Tamasapa kayo amapan. Nasabat ko nila kayo mo itay ana pa nagpilay niya paradaan. Naipatarimahan na magkaya mo ti tricycle na. Nanarita. Ha, aywan, hindi pa nabinsan alawas, anay patarimaan na. Isumat la pagatla payag man ng tiisam mo Si Kaki di man. Naimbag man, tanay pasimpala maglaan. Ay katwan ngam naglaw ni Jacob iti kwarta ngay no sarna. Kasta ka di? Kat uray tanapigsa mo ti panagpasada na. Maiurnungan na maglaang ati pagbayad na. Ay, sapay ko mga raw, takasta. Gamnay, nagado nga ron ti paggastusan. Di kang pa'y nakagatang iti abono may gitalon. Katnay, dandani mo ta na agdawa dag iti pagay may. Agpautang ka man kiday. Nanarita, anyay kumati mautang mo kaniya. Ti urmot ko, ano kayat mo? Ay, sika talaga. Promises! Awan na talaga maipautang ko ken ka na, Narita. Aguray ka, tayo nakagsapol iti dirty old man. Baring adda, tayo ado ti dollars na. Anya laki di. Hey, bigbigat, nakapanibid ka dito yan ti tricycle Mabertaw. Ha? Aywan nga raw, tata. Kasla, nagdagsan ti parikot mo.
Ay, nagdagsay na talaga, tata. Kwarta, ti parikot ka. Anya, habay nga agparikot ka ti kwarta. Kat nagpigsamas ti pasada ita. Hinaldaw, bumanurbor kayaw. Tadulat ta ti masahiraw. Oray ka sa numit kapigsa ti panagpasada. Kat aduma iti paggastusan, tata. Kas kumaita. Kaslay din na minsan lang aldaw ang naglunak. Ije koop. Gamnay, italawas ti Judith na. Parikot ko talaga ti ibayad ka, tata. Judith at talagan. Si kapay may tagparikot. Diskardam la dayta, Berto. Mabayadam la dayta. Hanya lagi din. Galawang lalaki ah. Ay, sapa lang ko mga raw, tata. Parikot ko talaga ti Judith. Oh, nana. Kas kalatigri lang ham. Nakadkadlaw nga damanan ka apam. Ay, talagang adda. Jesus. Ay, mabakal ko. Tiawanan ba'y na Judith? Ha? Ano yan? Taapay ni Judith, nana. Amaw, nanggag ko, tinagsaritaan nila kay ko kinitatakurad, itay. Iji nagparkingan nila kay ko iti tricycle na. Ha? Anyot keg mo sa nana. Naku na, naki din a parikot na kano ni Judith. Parikot na kano ti pagbayad na kankwana. Anya? Kaya't asawan day ta, adalimod a relasyon da Judith kan ti asawa. Ay, mabakal ko talaga na diya babae. Jack maklon nga isukat nak ti asawak itikas kankwana. How come, nana? Ay, kundi kumpari da diya apid rin kinilakay ko. Ngam adamag gayam ilimlimod da Judith kan ti asawak. Ay, salit ti amin asalit. Anya? Makaalak lang itinatibker nga ebidensyak. Ipakulong kay dadwa. Ay na, oray mabuyok na iday. Irorod kon. Anya nga, tiluto masidahin bakay. Awan! Makapagigtot ka mo tayo. Hagdamdamag ang idinasayat nga magbugkaw ka mo tayo. Ay, sabat kini! Ha? Ingka mga ni dyan ti babae. Ha? Isaw ti mapan mo sa lugsoda noon at inluto na. Bakay? Damag iti sidan. Ay na! Kunam siguro no jak amot ilimlimod mo, Berto. Ay, mabit lang man bakay. Anya ka din sa kay pagbagam. Kun may sa, anya ko mati ilimod ko king. Ay, ka lang pampamarang! Magpampamarang kang awan aramid mo. Ha? Tama nga lumay kali ka si bibiyag tikas ng aramid mo ah. Ha? Agasam man tilaing mo, wagilimad. Anya? Ay, makalak lang iti bidensyak. Talagang ay pakulong kayo iti babaen. Kunam siguro no jak mo. Hay, agsagana ka, Berto. Anya? Ay, talaga sana ka makaigna. Ha? Kat no, ebidensyam. Di ka pala mapantapisan, ijabalay dan o pay suka. Hay, talaga. Kamkamata kung ti angas ko, gapo iti namuak nga da relasyon da iti asawak. Kantay di Judith. Apay, napanag na ka mo, nana. Ay, umdas tinangag ko. Anay baga nila kay ko. Parikot na kano ti pagbayad na kini Judith. Isu akayat asawan day ta. Agpabayad day di Judith iti asawak. Siguro, agpabayad nga ta. Ano malpas ng agkwa? Ay, salit kide. Narigat nagsasao, nana. Amang ano sana apuno day ta. Nauwan ebidensyam kat iwarwaras mo day ta. Amang ano isupay ti pangikaswanda ken ka. Ay, saan? Takdarak tinangag ko. Saan nakatulang? Ay, Sugodak to pa day Judith iti balay na. Talagang agngar-ngaryot akan ko na. Talaga! Ay, nasaya at nagranata si ka Judith. Ang naglaeng amang dadaal iti pamilya ti akin pamilya. Ha? Manang Rita? Anya ka din dito nga ibagbagam? Anay ko? Mabit lang. Anya ka diti basol ko kan ka. Tapno tong paan naklatan akastoy ha? Ay, di ka naging dinay ngawan ng maum. Abo kon ti amin anya. Saan ka maawatan? Mabit lang. Anya ti parikot mo kanyak. Kan kasarita nakpay ko mga umunasak bay kang agtong paakas ta. Ay, awanan ti ado-ado pay asaw. Tapna mo man niya. Awan ti sekret aw nga nanayon nga mailimlimad.
Hawanan ka iti baen. Anya? Unam siguro, no? Jak amo ti limod a relasyon nyo iti asawak? Anya? Ha? Ay, agtanang ka iti panagsasauyo, nana. Aglalaki ak, ngam nila kayo pa ilaang mat? Yaks! Anya? Amuyo day taga inaramid yo kanyak. Mabalin kayo nga ikaso. Awan ebidensya yung basta kayo latan nga agtungpa. Kan agsasao di sana pudno? Ay, urayan nyo, Nana Rita. Amom si Karita, magibabain ka talaga. Di ka nagbay ni tagas na nga naramid mo. Tapay! Isakit mo da di ajudet ngam siyak nga asawa ma. Na, apay, anya launay ayati parikot mo keng kuana. Ay na po, siya nga asawam ti mababay, di tagas na nga naramidam, tapno mo. Nang runa ka di paripid rin, nakababay nunay keng kuana. Ay, ti kunam kiday! Podno nga men nga da relasyon nyo kini Judet. Na, Ay, sumong bat ka iti bari bartatong paon ka larod ka. anya a relasyon nga ipagbagam. Hoy, Rita, agkurikor ka ngay nga ta, tapno manggag mo na imbag dagiti maipagbaga. Siguro, tinanggag mo pagsarsaritan, may kanitatakuran, idi na minsan ngal daw, kat maipapan iti Judate. Ha? Judate, ti utang kau iya ko up. Nakunak aparikot kau, ti pagbayad kau, ta Judate nan. Saan na pagbayad ko ti babae ngagdagan iti Judate? Ang lalaki din ay Rita. Ay, kwa. Ay, kasta ka di Bertaw. Ay, napan mo mulat na tinungpan ni Judate, ngawan gap-gapaw. Ay, unay kan, di ka malaki nagbainin na ya. Ay, kwa. No idarom na ka ni Judate, gapoy tinaramid mo, ay awan bibiyang kau. Sangwang masikalahan. Ay na. Ay, bababainak ka talaga. At dayamot pa nagbain mo. Kung nakaskas tao man nga mong tagbain ita. Ay, si Kaki Dimot. Ay, bababainak ka talaga. Awan gayam kinapudno ti atap ko iti asawa kini Judith. What? Awan gayam ti relasyon da. Kamnalpas ko na tinong pa. Iti pa'y kaadwan ti tattao. Naibabain kumatan ni Judith. Anya? Oh my gosh! Anya nga minahiyat aramidem, nana! Impagarup ko nga raw nga ada relasyon da. Ngam jay nangag ko iti asawak. Nga ibagbaga na aparikot na. Maipapan mo gayam iti Judith iti utang na ijay ko. Oh, Anya? ti panangawat ko nga mehen kat Judith. Saan magayam ta Judith? Ti amok akit parikot na ti pagbayad na kini Judith. Ay, diyak mo na niya tibaken ka na. Agkurikor ka man ngamin. At dadakkel abarita mi ije balay. Isumanlat mapan mo alaanan. Tayo ti pagkurikor mon. Ay, si Kaki Dimot. Katuan mat. At dapay palay dyan. Tapno nalawag ang mangag mo. Tagiti mga mangag mo ang. Saan akas ta nga ipapanmulatan o anya laditan. Anya kalaki din nana. Ay, mababainak ka talaga. Kasanon nga ito agdarom ni Judith. Kasangwaan. Alangan mo nga talikodan. Sangwam ate narabi mo nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel, isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay no, nagdakil gayam ti balay mo, honey baby. Wen, honey baby. Agam saan aday ti balay ko ti pagsaritaan ta. Okay, honey baby. Anya ti kahit mo pagsaritaan ta, ha? Ti may papal iti relasyon ta. Ti kayat ko, agkalay satan iti kabita na panawan. Ha? Di ka matanakan, tasyak ti baka mo iti magastos. Awan apulos ti gastusam. Ha? Kwa? Kalay sa dagos ti bagbagam, honey baby. Tuwapay lang daw nga gayan ayat ta. Anya kumangay, nudwala ngal daw ti relasyon ta, honey baby.
Kayat ko ngamin, asyak lang ti babay, itibiyag mo. Ha? Agdwa-dwa ka kadi, anak relasyon kanya. Gaputa bakit ako, honey baby. Isaan? Honey, baby. Awan pa nagduwa-duwak anak relasyon kan ka. Age doesn't matter, ako nada. Promise? Word. Promise. Ay, ayatin ka. Honey, baby. Asino man ang disang nga iliyo o lalaki itay nanang. Ni Chano, anak ko. Kaya na yat ko. Anya? Nakirelasyon kayo manan iti ubing nga adayong amda kayo, nanang? Anya ko pa. Saan mat adakas ti makirelasyon iti ububing? Nanang, Ay ayatat ni Chano. Kan ay ayatan nakmat, anak ko. Agpada kami iti marikrik na. Iso at talaga tinaitadhana para kanya. anya lakit din ni nanang. Sipod pimusay day di tatang. 5 tinagbalin akaayan ayat yo. Awan apulos ti bimayag kadakwada. Agpapada da amin anang loko kada kayo. Pas is pas, anak ko. Nalpasan day di akan ito. Sana napudno dagijay alalaki anak relasyon na. Kat, masigurado yo anapudno kada kayo dayjay adyano? Wan ka rin, anak ko. Kinapudno na. Panggap mintag kalaysa. Anya? Wan, anak ko. Panggap mintag kalaysa. Barang makaanak akpay itimaysa. Anya? Arapa apyo pa'y ti maadaan iti anak, nanang? Saan ang mabalin, gaputa? Ay, basta. Amo yun ti kayat ko asawan. Yukon li, anak ko. Amok mo at anabayag akon a menopause. Hindi na kadilatan kontraan. Tapagayatak mo't da ito hingar aramida. Ay na, manang ampang, di ka lang madidigra. Nagadon tinakirelasyonan. Ang pinanawan da kalaang. Ay, may sakamot lyoning. Agpada kayo lang kinikare na kontrabida itibiyag ko. Ay, bagbagaan da kalaang, manang ampang. Ay, kwarta laang ti kayatken ka dagiti lalaki. Gaputaan mo da a pensyonada ka. Ha? No naumadan ka, panawan da kameten. Ay, agsangit kan tumanan iti uray la. Di nagtupasakitan ni Jano, ading ko. Ay, ayatan nakday chay. Mamati ka. Mamati gaputan nagkariasyak lang, ti babae nga ayatan na. Ay, anya lakit din ni manang ampang. Ay, naglaka ang mamati ka dagiti kari. Sa bali ni Jano, ading ko. Uray no bakit akon? Ay, ayatan naklata. Sana kwarta ti masapul na kanyak. No diket ayat, anapod no. Anya? Masapol ko ti motorsiklaw, tapno nadardarasa ka makasangpa di ti balayaw, honey, baby. Ha? May gatangan na kada iti motorsiklaw, honey, baby. Honey, baby. Kabalak nga ramidan da ita. Basta umanugot ka, ngagkalaysatan iti kabita na panawan. Ay, wala. Uray man pa agkalay satan no may alawas. Basta may gatangan na kun iti motorsiklaw. Ano kasta nga rod? Ikan kan iti paggatang mo, honey, baby. Gumatang kan iti motorsiklo. Nagsakit! Naut-utlaw na eh. Apay ngay naramid na kanyak ti kastoy. Nagtalakakan ko na. Ngamapay a pinanawan na. Husto daytan a panagsangangit yun, nanang. Imbagak lang arudan asaan ang mapagtalkan dayjay adyano. Ay, rupat kwarta mo't gayam day dyan lalaki. Kalpasan ngayong gatangak iti motorsiklo na pinanawan nakbatan. Jakon mas daaw, nanang. Isungawan anyaman kanyak ti panagsangit yo. Nairwamon ti lapayag ko. Anak ko. Napay kayo manin kanayat. Adon adaras a pinanawan na kayo ti lalaki. Anya ngay ita, manang ampang. Kasla asok ang nagpukaw ni Jano. Saanen ang nagparparangken ka? Ay, jak kayaten ti masakitan ading ko. Nadudugan ti pusok. Jak kayaten ti akayat. Sigurado ka, iti dayta nga ibagbagam manang ampang? Wan, jak kayaten ti akayat. Nauma akoon.
Nagdagsan ti barukong. Ay, nasaya at met, tanakaamiris kan, manang ampang. Ay, nabanugan day tapusom, amasaksakitan. Agpaiso day ta, ading ko. Kagurgura kon dagiti lalaki. Saan da na pudno? Nagatang ko amin na nagiti kasapulan ta, nanang. Ada ka di pa kahit yung agatangan? Kasarsarita kayo, nanang. Ada ka di pa kahit yung agatangan dito'y tiyandaan, kunak. Ako ha? Awano na naman. Agawit tayo nga rudan, nanang. Ay, mabilang ka. Apay ka di, nanang. Day ta tricycle driver, anak ko. Apay day ta tricycle driver, nanang. Kinitayan nak itinamit lo. Anya? Kurso na da nagsamot day ta lalaki. Ay, sus! Delikado man ang nanang. Agawit tayo kitin. Di yun ikaskaso day ta lalaki. Naimbag ng oras mo. Si kadye tricycle driver, anang kiday kanyak ijay tiyandaan. Siyak nagpaiso. Siyak ni Delphine. Mabalin ka dito umay sumarungkar. Sino ti sarong karam, Delphine? Awan dito'y ni Karen nga anak ko. Sikat kahit ko sarungkaran. Saan ka tati anak mo? Anya? Di na ka di pastrakan, manang? Sige. Sumrek ka, Delphine. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Kasano ti panakam among kanyak, Delphine? Kanayon na kami na lumabas dito. Ayan nyo, itong galagpasadak iti tricycle. Iso nga amok dito balayo. Kasta ka ti, Delphine. Sana kung nagpalpalikaw pa'y. Nakayawan ak iti kinapintas mo. Anya? Nabayagak mo na balo. Balo iti natay. Kaya tagsapsapulak iti asawat. Anya? Nagpadata balo. Sapay lang ko ma. Tadanam namakin ka. Delphine. Idi pa lang agkurso na adakan ka. Mabay na ko masidag. Kaputa adamot idik ka. Kuyog mo alalaki. Hindi ka di Jano, tidakdakamata. Diyan o gahan tinagan na. Juan, Jano tinagan na, ngam pinanawan na kun. Sana na nagpakpakita pa'y kanya. No siya ka. Diyak to ramidan na ita. Di ganto pulos panawan. Sigurado ka akursunada na, nga uray bakbakatan ako. Awan na niyaman na kanyak dita, ha? Awan mo tipilpilin ni Ayat. Anya kung mano bakit ka? Sinapatag, kat ayatan ka. Masansan matin nga umay day jay alalaki dito'y balay, nanang. Wan, anak ko, kaayan-ayat ko ni Delphine. Anya? Kaayan-ayat yun day jay alalaki, nanang? Wan, anak ko, sinong batak ti ayat na idikalman? Kunak man, no saan kayon nga gayat pay? Day tamat ti ko na, Karen, anak ko. Ngam idinakitak ni Delphine, imbabawi kon day ta na ibaga. Anya? Amangan nun ni Delphine tigasat ko, anak ko. Mariknak, adinak to pulos paldangan. Ay nananang, day tamanan, ti imbagayo idi kanyak. Asigurado kayo ni ti lalaki. Marikriknak atalaka, anak ko. Ni Delphine, tinaikarya para kanyak. Isoon ti agbalin akatakunay-nay ko, iti agnanayon. Anya? Manang ampang, adayo manen nga ubing tinakirelasyonem. Iso damat ti umasidag kanyak. Saan matasyak ti umasidag kadakwada? Ay, jakla amon. Naumaakpayan amang bagbagaken ka, manang ampang. Wanan, amo kon ti kayat mo asawan. Maisuro kaya ti pusok nga gayat, ading ko. Ay, amangan nulukwen na kalaang dayja alalaki. Agsangit kan tumanan. Nagkari adinak to paldangan ni Delphine. Mariknak matkan kwa na anapod no kanyak. Iso ama ko nak nga ison tigasat ko alalaki. Hitaan nakman, no napintas ako, nanak ko. Anya lakit din na yan, nanang. Nagpuskol ti make-up yo. Insuot yo pa dagiti balitok nga alahas yo. Papanan yo aya. At dadit mikin ni Delphine. Agboya kami ti sine. Anya? O anya, napintasak ka din, anak ko. Bagay ko kadimot lang ti suot ko. Wan nanang, nagpintas kayon. Ay, sa pahila ko tamagustuhan ni Delphine tilang kita.
Ad-adan, ama in love ka niya. Anya? Balain ako na nako. Si kapay lati makaamo dito'y balay, ha? Kababain, numala daw ak iti date making ni Delphine. Naparta ka ko ni Delphine. Dakot gabalan, pa'y tuminom. Nulas na nga rod, mapantan iti motel. Anya, Di ka nagawi di balayo. Maturog tayo di motel. sige din makamo, Delphine. Ala, mapantan ka din. Kumpet ka kanya, tapusan ka matumpa. Na, bigat mat gaya man. Ay, dito'y kamin motel naturog kin... awan mo tan dito'y abay ko ni Delphine. Sa dino ti... ti kwentas kan ti singsing ko. Awan damatan, agraman ti bag ko. Ay saan? Saan na mabalin? Tinakaw lakit din ni Delphine dagiti alahas kan bag ko. Naglaon iti kwarta. Ay, awanan dagiti alahas kan bag ko. Naglaon iti kwarta. Karen anak ko. Ay, agtatakaw mo't gayam da ya, Delphine. Ay, diyan kun makontak ti cellphone na. Awan ka numatan, iti paradaan da iti tricycle. Anya? Anya ti aramida kanak ko. Ay, awanan dagiti alahas ko. Ay, jak amo kada kayo, nanang. Naglaka kayo nga agtaltalang iti lalaki. Anya nga ita, natakawan kayo lang arod. Ay, salpag da ya lalaki. Awanan ba eh? Ay, uray pa agsangit kayo iti dara. Saanin ang may sublipay jay napukaw kada kayo. Gaputa saan nyo matan ang makita pa'y day jay Delphine. Agnakam kayo mat siguro, nanang. Aggat-gatang ak iti butikan landok, ading. Aday lakom. Ay na, nagtaarmatan da ito yalakay. Kasarsarita ka. Aggat-gatang ak iti butikan landok, nak. Aha, akwa, ay mabitla ang tata. Aday lako kabote kan landok ka. Ayan na. Aday jay likodan ti balay tata. Sumurot ka kanyak, tay surok no sa dino ti ayan, dagiti bote kan landok, tata. Titibayad ko kadagiti butikan landok, ading. Di mon bayadan, tata. Ah, Kukwa mo dagita bote kan landok. sigurado ka? Wan, tata. Tulong kon kan ka. Ay, thank you. Panawan ka nga roden, Mabitla ang tata. Apay ka, day. Langam tinabambanog. Ah. Kan patyak amabisin ka. Umay ka. Sumrak ta di tabalay. Tay sa ganaan kay di ka na. Kuha kababain, ading. Awan ti rumbang apagbainam, tata. Sumurot kan kanyak, tagmerienda ka. Asino ti urayin nyo dito irwar, nanang? Ni Agapito, ngagat-gatang iti bote kan landok. Ha? Adaman nila ko kabote kan landok kan kuana. Kasanon? No saan nga umay itaday jay alakay, nanang? Umay day chay, taimbagak nga damanan ila ko kan kuana bote kan landok. Iso day tan sumungan. Uray kun ditoy. Kunak no aday la ko maabuti kan landok, ading ampang. Pag meriendaan nak mo ilagayam. Amok ngamin amabisin ka. Nagpudot pa imot ti panawan. Nagkakaasikat na amabilbilan. Awan ang yaman na. Ag may sa ngaminin iti biyag. Awanin sa bali amang tulong kanyak. Saan kami mit anaparaburan iti anak, iti day di asawak. No sanak nga agatang iti buti kan landok. Ay, awanin ti agatang ko iti kanak. No kasta. Agpadatagayam a single tata Agapito. Kunak no si bibiyag pa iti asawam. Nabayagan abalo ak itinatay, tata Agapito. Tilagan anak ko ni Karen, tikadkadwak dito'y balay. Kasta ading ampang. Ay, nagrigat yag may sanya. Naliday, ngawan kasarsarita. Awan ka din nanggay itibiyag. Agpaiso day tata Agapito. Nagrigat yag may sa kanawan kasarsarita na.
Iso na bayagan ngagsapsapo laki ti agbalin akatakunay-nay ko. Anya, agsapsapol ka kunam iti katakunay na maw. Wen, tata agapito. No kasta, agpadatang agsapsapol. Iti ababa asarita, agsapsapol ang iti asawaag tanapig sa akpay met. Kabalam ka di pa iti agputo. Ay, wan! Kabailakpay. Diyan na tawon ka tilakay. Ngam, ay, ubing tirik na. Ha? Ngam, arapa-aplangan ang makaasawa akpay. Kaputawan mangayat kanyak. Ha? Sino tinang ibaga nga awanan ti mangayat kan ka? Siyak. Kamaliday ta, apan ang ipapan mo. Adi kan makaasawa pa Anyat kahit mo asawain. Ako. Siya kun ati asawa. Anya, sigurado ka? Wen, sigurado ak. Siya pa yun na babae, tinangibagay tinaita. Ay, kababain. Ay, no kasta. Saan akong nagpalpalikaw, pay? Siya kung timangibaga kaya't kamot nga asawaan. Agapito. Ampang. Agapito. Ampang. Inagkamatindi, bebe ko. Ay. Agapito. Ay, ayatan ka. Napuno ti panagayat ko kan ka. Ampang. Kasta akmat kan ka. Agapito. Napudno ti ayak ko kan ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Anya, awan man ang tibagas tayo, lakay. Awan nga rodan. Unay mo't kan tikas tayo panagbiang. Po, no nagrawat kan to mga ming. Anya? Pudno ti bagbagak, iso ang nagbiit ang maibus ti bagas tayo, gaputa nagrawat ka. Agasam ti labay mo, uray kabalyo, di na malagtaw. Ay, unay kan. Nalabos mo dahil ta pa nagsasaong. Kat pudno mo ti bagbagak, sana ya. Anya nga ita, awan man bagas tayon, naimbag ko man no adda trabahom, Ay, ngam awan mo. Di ka kadi madanagan, bakit? At danto. Oho, awan lang arod trabaho mo, ngam nagrawat ka pa'y lang amangan. Na. Tirumbang kan ka, no awan ko matitrabaho, kontrolam ko mamad tilabay mo. Anya? Nay, nakapalas ka, may. Papanam. Sa dino kumapay ngay, inakalaan titangdan ko ijay ayan nila kay insyong. Kasta? Kasta ko ng pailaan, awan lang arudan bagas tayo, jak pay laagraw man. Ay, nakaungot ka matan, bakit? Oray asinong asawa, makapungtot iti kastang aramid mo. Awan bagas, ngam di ka pay lagtrabaho. Gusto ka din. Naimpag kumamot no amom akontrolan ti kalam, no kastoy nga awan trabaho, ngam saan man, ad-ad-damot arumawrawot ka. Ne, si kami ti masabat ko manang Petra. Sa dino ti papanam. Ay, mapanak man ijay ayan datata istong, inak man alaan ti tangdan ko anak ipuros idi na minsan ngal daw. Ay na, sana all. May pera na naman. Ay na, pamirienda ka man nga ron, manang Petra. Di ka man si kabakla. Sa anak pa'y nga agpamiryenda ita, ngamin isulaang dayjay ti kwarta. Os! I know, and I can understand your situation in a way. At ito'y titangdan mo, itiduang aldaw, Petra. Ay naagyaman akunay tata. Ay, saan ko kumapay nga umay alaan ti tangdan ko tata. Ngamawan ngaminan ti isaang may. Anya, Iso ang kapilitan ni Maya. awan parikot iti dayta, Petra. Tangdan mo mo't dayta. Iso nga iti anyaman nga oras nga umay ka, itid ko. Agyaman ak tata. Ayun gayam, kaano kayo manin nga agpuros? No Sabado, iso apadaanam lang tatitext ko rin ka, ha? Un tata, kat agyaman ak manan. Kasano no awan dala kay insyong apakitang tangdana, di awan kanan tayo. Ay na, unahin bakit ta kanayon nga gungungot ka? Kasano mga main, kasla awan arapa ap mo itibiyag. Di ka kadi mabaeng, sikan sa lang ti asawa nga dalaang dito unag ti balay nga agul-uldag iti agmalong. Kita man dagiti asawa ti kaaruba. Inal daw da amapan agtrabaho para iti pamilyada. Ngam sika, adda ka laang dito'y balay. Ay, di ka kadi madanagan, bakit? Ang lalaki din aya. Marik na, umadanin, ti panagbak ng tayaw. Ay no, Pedro, ay tungpang kansan. Ay, pangasem, di mo mararamidan ti kasta. Ang mga nagbabawi ka.
Ay na, no siya ka. Panawa kong dadya a Pedro. Ha? Ay, imbis nga isuti ang trabaho para kada kayo, nga giinang. Never. Tasika mo timang bibiyag ken kuana. Wen nga rod bakla. Kayat ko apanawan, Gamanya, di mo mapanawan? Gapot madanagan ka, nga awanton, timang ipaay iti... Hoy, kila sasawamot. No, ti pagragsakam lang ti pampanunutam ay na, manang Petra, Diyos ko, ano ba yan? Agpanunot ka. An mo nga ti lalaki no sa dutmet? Oh, di useless. Oh, kayla anak ko. Apeng awan ni tatang mo, napanan na. Dayjay man nakaturog iti sirok ti mangga, nanang. Wen nga paiso. Ay, unay meten ti amam. Talaga nga awanan ti aramidan na. Day talatan maturog nga agmalmalam. Wan nga rod, nanang. Awanan at talaga ti plano na amang sapol iti panggadan na. Wan nga rod. Ngam ala, ingkay riingan ni tatang tamangan tayong. Ay! Unay mo day tanapan naturog mo. Ay, unay ka matay. Makapakigtog kami. Apay, di ka mabisen? Ay, unang pwesto niya. Wala, babisina ko. Nabanuga ka naturog. Anya? Ang among bakit? Ada good news ko. Good news! Good news ito! Anya day ta? Ada na tiyagtaginap ko. Ada ka no gold bar anasarakak dito arubayan ti balay. Anya? Wen, gold bar! Ay na, nagganas ngayon ti biyag no bilang laang. Siganto mga min. Imbes sa maamwa ko no sa dino abanda ti ayan na riniing nakmal. Masiguradong ka di apod no ti tagtagainap mo, Pedro, lakay. Wen, masigurado ka pud no. Ngamin, sigon ka dagiti lalakay kan babakat idi anggad. No maipapan ka no iti balitok ti tagtagainap mo. Pudno ka no. Kasta? Wen, iso nga amok nga si Delgan ti ibabak ng tayo. Anya? No bak na yung tayo. Saan kanto na makitang tangdan? Agbalin kanto at dunya. Oh, Alang nga ron. Panawan ka dito, iturog mo. Iti kasta, bareng agparang iti tagtagainap mo no sa dino abanda ti ayan ti balito. hey. Sige. Ingka ka rin. Panawan na nga rin tayo iturog ko. Anya ti ko ng Petra. Saan kan nga umay makitang dan nga kuraus ijay ayandain siyang. Ay nasaanan nana. Ngamin, jak kayatin ti mabilag ijay kapudutan. Anya, manipod ita nana. Saan akon amakitang dan. Ngamin, masigurado mi apod no ti gold bar anakita ni Pedro iti tagtagainap na. Anya, gold bar. Wala na, pudno day ta. Natagtagainap na nga adda ka no gold bar ijay arubayan mi. Iso na lang, tasaan na pa'y nga amuno sa dino abanda. Ngamin, naglawa mo ti arubayan mi. Anya, iso ada kayo latan ti agpuros iti mula nila kay insyong nana. Ibagayo ken kwa na amang sapul laengan iti kasukat ko. Jak kayaten ti umay. Ay na, pangasim man si ka, bakla. Umay ka makipuros inton bigat ijay ayandain siyaw. Awan ngamin kadwamay. Saan kanon nga umay ni Petra? Ha? Taapay ka nung asaan nga umay nana? Ay na, namnamahan da ti tagtagainap ni Pedrao. Ngadda ka no balitok ijay arubayan da. Ay na, ni Manang Petra. Ano kaya ang pumapasok sa kukote niya? Day tangarod ka. Tangamala bayan tayaw. Anya ngay tiyan mo tayaw. Nupod no tinatagtagainap nila kay na. Ay na, naimbag na imay ka, bakla. Wala apay kiti nasaan. Isupay atangdan ko nga igatang ko iti pagpapintas ko. Wen awan ni Petra, saan ka nun nga umay? Noon nga tamat ati mapampanunod dagi diyang agasawa takas lada ag mauyong. Wen garod payman, tanong masabat ko laday dya Petra, baga akman. Ay, untata. Barang makariing iti tagtagainap na abumaknang. Ay naman ang Petra. Agpanunod ka man. Ha? Masigurado yo aya nga dabalitok iti arubayan nyo. Masigurado mi dayta. Ngamin, sigun kadagi ti lalakay kan babakat idi anggad. No may papan iti balitok ti tagtagainap. Pudno dayta. Anya? Kat uray pa kasta agtrabaho ko'y lata Saan kaya basta mang namnama iti data gold bar at agtagainap? Ay, manipod na tagtagainap nila kay ko dayta. Kasla si madutak matin amakitang dan. Ha? Iso nga urayan milatan Ay, malumanon. Awan pa'y si daon mo. Kasta ya? Awan pa'y maigatang. Ay, unay matin di kastoy abiyag apaw. Ang kapayla umutang iti tirsena ni Nana Basyang. Amumit anarigat day jeng agpautang. Kan may isa,
At dapay listaan tayo ijay. Iso nga amok asaan amang taday jay. Ay namang tidday jay. Ibagam abayadan tayo to no masarakak jay gold bar iti tagtagainap ko. Unngag paiso niya. Ikan, darasam! Umutang ka pa iti 2 kilo a karnay. Makasidsidak iti karnikan. Unla kay, ina nga rudan. Day, si kamot kayam ti masabat ko, Petra. Apay tata. Apay nga, asaan kamot ngom umay makitang tangdan, ije bangkag ko. Ay natata, iti kaano man, saan akon nga agsubli iti kasjay at trabaho. Ngamin, jakon kayat ti mabilag iti kapudutan. Anya, Urayon milatan nga agparang iti tagtagainep nila kay ko jay gold bar ijay arubayan mi. Isulaangan ti kalyon minto. ay na, Petra, aya. Ay natata, dismayaan nakmanen. Ti ko namkit umapal kayo laang. Ngamin, diyo kayat abumak nang kami. Tadiyo kayat ti maartapan. Anya, Mana, mangan ka amangan lakay. Agbusog ka. Areglado ba kay? Kat kalpasan amangan ka. Maturog ka, ha? Barang agparangan ti gold bar iti tagtagainap mo. Ungang peso niya. Mala, mangan ka amangan lakay. Bakit lawak ba kay? Oh, apay lakay. Nakitam ka din ti gold bar iti tagtagainap mo. Saan pa nga ron? 5 abulanan manipod na itagtagainap ko nga da gold bar iti arubayan tayo. Nga maging gaita. Diyan mo na itagtagainap no sa dino abanda. Ay. Kasano day tuyon ngay lakay? Sapay ribo-ribo ti utang tayo iti agduduma at tirsina. Hinanabas siyang agsingsingiran. Uray ni Tata Guryong, kan kastamad tan ninanakon siyang. Aya! No amukla ko mga umabot gayam iti mano abulan, nagtrabaho aklat ta kuman. Amangan kit dimet no al-altit day tatag-tagainap mo. Day, si kabot gayam, Petra. Taman pa ngay may ka dito'y balay may. Una na, umay ko la kumasaludsudan, no makitang tangdan kayo pa'y laang ijay ayanda tata insyong. Agsubli ako ma. Yan iya, nakababain man, numanyangay nga rod. Yapay, saan nyo ka di pa'y anakali ti gold bar ijay arubayan yaw? Nana, kun saan ka di anagparang iti tagtagainap mau, nga awanan ti mula ni insyong. Mano na bulan tinapalabas manipod nagkakadwa tayo amakitang tangdan ijay. Ita pa nagmumulan, Petra. Wan nga agpaisoan niya. Adda nga ta ipaaramid ni Tata Insyong, nana. Uray tangdanan nakko mga agmula. Ay kahit mapan ka iti ayan na Isaw ti kasaritam. Sana siya. Ay na, makapulog kayo ng asawa. Tata. Ay na, Petra, iti kastoy ang kinalakay ka, sipon pa'y, awan pa'y napuutak ang nagtagtagainag, maipapan iti balitaw kami may sawa. Ha? Tagtagainap lang, di saan ngagdigdigos na ita. Kundag iti sadot at tao akas iti asawam. Amang namnamalatan, no anya ti agparang iti tagtagainap na. Tata. Kulak laki din no bimakdang kayon. Tasan kayo mutay na makitang tangdan. Saan magayam? Pasensya kay kuman, Tata. Ay, Manipod ita, lipatan min da dya a gold bar iti tagtagain. Agtrabaho kami lang. Katsapay lang kumataawatan nakmanan nga agtrabaho kada kayo. bueno papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Anya laki din. Nakaparadan ni George. Miling, bakit? Anyat orasan ay alakay. Ay kaya alas 6 na. Alas 7 nga agrubat tilugan. Saan ka de? Wain. Nasa papay. Agam na saysaya at no, mangi-reserve ka iti pagtugawam. Aywan nga agpaiso. Lunis ita, sigurado nga adumanin ti agpasentro. Nasken amang reserbaak iti pagtugawan mi kin ni Mari Susan. Alam ti basket mo Taisupay lati ipatong mo iti pagtugawam. Kitaam to mga ruti sidang ilutlutok lakay. Mangireserbak laang iti pagtugawan mi, Wan ba kay? Nakapagpalingki ka ka din, Mari Mileng? Wan, Mari Susan, nalpason, si Kangay. Adupay ti saan ko anagatang, Mare, ngam inton sumaruno alawas tumanan Alas 2 ngamin nga agrubat ti lugan, Mare.
Isu anas ka na agsublitan iti paradaan. Wen matkit di narigat no agpauray ta. Ang mga nuadon to ti sa uni Anita. Sapay nakaluganan tayo itay agsapa. Gusto ka, Mare. Amumat dayjay a tao. Urayan naklang arud biit, tagumatangak iti meriendaan ta, sakbay nga agsublita ijay paradaan. Ay payapayan nak mo, itan timiling. Ada ka diti bagam? Apay asaan tayo pa'y nga agrubmat, kat alas 2 matan, George, kaanakan. Wan nga rod. Sapay kasla agtudong. Awan pa'y ngamin ni Ma'am Anita, Auntie Miling, Auntie Susan. Anya, saan ka ding alas 2 ti rubat ti lugan? Saan na ka ding ammo? Nakapila pa'y laan ka no, iti grocery store, Auntie. Kat no nasapa tayo mat anakadanon dito'y ili. Ala, bay amon, Mari Miling. Amumat dayjay akalugaran tayo. Feeling entitled daunay, isuad da tayo laangan ati ag-adjust para kankwana. Anya lakit din day tao aya. Relax lang, Auntie. Paumay mo't siguro na dyan. Apa narabyan ka? Bakit? Nadadailan kayo? Saan mat, Agusto lakay? Adda lang amin ti feeling entitled ang nakaluganan mi. Sino ngay? Asino kumapay ngay? Ni Anita Ay, anya laki din ay bakit? Ang mga nod na makangagkan ka. Ma'am Anita, ko na ma. Masurunak lang amin kankwana. Imbes nga alas 2 ti rubat mi, nagbalinan nga alas 4. Ay, kaya talaga akasta bakit? Agiin nanos tayo, tapno awan tirere. Ay na, saan ang mabalinti ka sa kanyak lakay? Idi na palabas abulan, siyak tinagpauray iti kaanakan ta. Amom no anya tinapasamak, nagado nga ibagbaga dayjay nga Anita. Itataiso tinagpauray, okay laang. Kasta talaga. Maestra ngamin kun baknang dayjay a tao. Ay, awan bibiyang ko. Di oray pa iso ti principal, agpapada tayo laang, Agusto. Naimbag abigat mo, Auntie Miling. Anya dar aramidem dito tersen na. Gumatangak man iti mantika. Mantika? Saan ka na nagpasentro kayo di kalman? Wen, nagpasentro kami, ngam nalipatak ti gimatang iti mantika. Ay, wan gayam. Damag ko anarabyan kay kano. Wen taadda pa importante ang nagpauray. Naimbag kumamat no 30 minutes laang. Saan mat, tadwa nga oras ang nagururay kami. Ay, una yan ti kasta. Sino nga dahil ta feeling entitled? Asino kumapay ngay, ni Antim nga Anita ang... Anya? Ni Mari Susan ti sumungan. Sa dino nga ta ti papanan na. Naimbag nga aldaw mo, Mari Miling. Si Kamagaya, Mari Susan, sa dino nga iti papanam. Mapanak man dumawat iti agas tita klinik, Mare. Ada kanukat ni doktora ita. Aya, Wen, isuti ko na nila kay ko. Saan ka dian ay baga ti asawam kan ka, Mare? awan mo't tinadakdakamat ni Agusto kanya. Amangan no nalipatan na laang, Mare. Ala, agpeles kan ta agkuyog ta amapan iti klinik. Urayan ka laangan dito'y paraangan nyo, Mare. At itugmat gayam ti pila, Mari Miling. Wen nga rod, Mare. Italaang manen nga imay ni doktor. Sapay nakapudpudot. Anya kalakit din. Aya, Mari Susan. Anusan ta ti aguray Kitaem na sino ti subungad, Mari Miling. Ni Ma'am Anita mat, Mari Susan. Anya nga ta ti aramiden na dito'y klinik. Umay siguro agpa-check up, Apay kumakitbak ng damit. Kabailan dati agpa-check up iti pribado nga ospital. Si kakit dimat, Mari Miling. Nasaya at matlaang no umay agpa-check up dito'y klinik. Tapno, di na ibaga da tayo laang ti Mike ikan iti libre nga agas. Nay, apay ngay. Nagdiretso lat tamit ni Anita iti unag, Mari Susan. Saan mat abulsak? Tapno, di na makita nga ti dugti pila. Talaga a feeling entitled day ka tao, Mari. Nagsurtian ngayon day ta a babae no saan nga agpila. Ay nano siya, awan ti bibiyang kuno maestra. Rumbeng laptamot nga agpila. Saan ang masapol nga special treatment akanayon? Tagpapada tayo laang met nga agkasapulan. Gusto ka, Mari Miling? Saan aga po tabak ng kan maestra dito'y lugar tayo? Kat, isuaka na yun ng ti first priority. Saan mat a PWD? Datayo anak kurapay ti kanayon nga agad just iti kastang aramid na. Ha? Saan anasaya at ti kasta mapaspasamak, Mare? Siya kunti sumaruno, doktor. Ma'am, nakapila kayo kadi? Anya kalakit din aya, doktor. Pagpilaan na kadipay. Nasaysayat mo lang nasurutan niyo ti pila. Tapno awan tirere, ma'am. Doktor, may sa kamestray ti dayto a lugar. Kat ado pa'y kinaskan nga ramida. Iso asyak pa'y lang ta si kaswam. Pasensya kayon. Angem sana mabalinti kasta akapanunutan niyo, ma'am.
Kas na ko na, surutan tayo latatipila. Nang runa, kaya't saan mo't nga emergency. Itigas ta, maliklikan ti Riri. Ay, oo na yun, doktor. Napili ka mo't anya. Pilpilyam ti pasyentem. O ha? Sana kasta, ma'am. Apay nga roda di na kayat a check-upan. Malala, nagtugaw ka nga rudan. Sigan, ti asikaswak, ma'am. Kastaan! Ni Anita matantas asikaswan ni doktora, Mare. In mo na tayo ang nagpila, ang isupay tiin mo na ana asikaso. Anya lakit din aya, Mare Susan. Di ka pa'y nairwam aya, iti kastang aramid day ta tao. Impilit na siguro manun, ti kayat na. Ay no! Talaga maibuson ti pasensyak para iti day ta babae, Mare. Ay, saan lang asika, Mare Susan? Uray ka dagiti daduma a kabaranggayan tayo. Adumit lang ang tibagbagada kontra kenkwana. Nangalalaan namot nga tayo ti puskol ti rupa na, Mare. Ay na, imbak-bakit nan samutan ti kastang ugali na, Mare. Pa-special treatment na kanayon. Uray no agpasentro tayo. Isumit laang tagpa-importante ti jeep. Di na pa'y kayak ti maipit no ko. Aguray day ta nga Anita. Kasaritak tuman no rumwar. Apay akasta ti panagkitam kanyak, Susan. Kaslada kayat mo asawa na. Talaga nga adati kaya't ko asawan, Ma'am Anita. Na, tako silapan nakpay. Oray si Kamiling. Amok akos ko silapan nakmat. Ni, naglaing kan ngay manang Anita. Agasam man, taim muna ka pa'y anaasikaso, ngamda kami nga imuna ang nagpila. Kasta talaga, Miling. Feeling entitled kamat anya. Saan mo? Panagkunakat kastoy lang at talaga, numaysa ka a professional. Si kakanayon, ti priority. Ay, awan ti bibiyang ko numaysa ka, maestra. Di oray pa'y sika ti principal. Rumbang agpila kalatta, manang Anita. Saan aday taag pa importante ka akanayon? Ay, piman kayo mat nga kumare. Uray no aglugan ka iti jeep. Ti kaya't mukot nalawa akanayon ti pagtugawam uray no agpapadam at ti baybayadan tayo. Kas ko nakita yan. Kasta talaga no professional ka. Kanayon asika ti first priority. Uy, apay akasta tila nga, Manti Miling. Ay, maistresak at talaga iti dayjay nga antim. Sika, bakla. Ay, anya man ang tinaaramid na aya. Ammom ka di, nagpilpila kami itay iti klinik. Uray no nakapudpudot, inan-anusan mi. Nga miso, nagdiretso iti ayan ti doktor. Saan mat abulsak? Tapno saan na makita nga adda pila? Ay na, kasama lang ti reklamo dagiti kabaranggayan tayo, Auntie. Uray no umay gumatang iti tersena. Ti kayat na iso ti umuna nga asikaswak. Anya lakit din ti kasta pa nagpampanunot ni Antim. Ala, bayan yun. Kasaritak tuman, may papan iti day ta abanag. Wan man, numabalin, bagbagaam, ta talaga amapunwan kami iti kastangar aramidan na. Nasayat, matanalagin mo ti umay diti tersena, Auntie Anita. Apay, adda ka di man ang issue, bakla. Wen, nadamag ko, adi ka nagpila, idi napan ka nagpa-check up. Anya kalakit din aya kanakan. Awan mo't dakas na. Ay na, sana nasaya ti kasjay nga aramid mo, Auntie. Uray di namin sana nagpaili kayo. Narabyan kayo, gaputa nagpapauray ka kano. Katanya kumaita. Ay, guraan da kayo na dagiti kabaranggayan tayo. Gapu iti kastangar aramidan nyo. Ay, guraan daklang. Kasta talaga ti professional ama ko na. Kanayon a first priority. Ay na, kamali day ta akapanunutan nyo. Professional man wano saan, agpapada tayo laeng. Ay nakaanakan nagadukat nga amumon. Baliwan nyo man, ti kastangar aramid nyo. Amang ano day ta ti pakaisagmakan nyo. Mabit lang. Asino tinangidanon kadagita adamagkan ka, ha? Nyan ti Miling, nyan ti Susan. Kanado pa ti agreklamo. Ah, kastagaya man. Hoy, Miling! Romwar ka man dita! Anya ti aramidom iti paraangan ni Manang Anita. Mayak taumay ka komprontaran, Miling. Anya kalakit din aya Manang Anita. Mabalin mat nga ibagam iti nasayaat. Saan amasapol nga agiskandalo ka iti paraangan mi? Apay akom komporme, titandanon mo iti kanakaka. Saan akum kumpormi day chay Manang? Imbagaklaan mat tipod no kankwana. Tapno ammo na mat ati mapaspasamak. Ti ko namkit de, umapal ka kanyak.
Ngamin, siyak akanayon ti first priority. Anya kumangay ti apalakan ka manang. Day tadakas nga ugalim. Talaga kaya makalkalabanan nak si Kamiling, ha? Anay ko, tibuok ko manang Anita, ibatam. Anay ko, ibatam tibuok ko manang. Ibatam. Daytoy ti may bagay itikaskan ka. Anay ko, kastagayam ha, daytoy matiparakan ka. Anay ko! Apay kinugtaran nakmatan miling. Itay pa'y nga ibagbagak ni batang tibuok ko. Ngam di mo kaya't self-defense na ang tinaramig ko manang Anita. Anay ko! Ay, jaksabatan makatakdar. Gunggunam ha? Makaamu ka dita. Ala, agawid ka kit din. Di mon urayan ang mapunwanakan ka. Anay ko, Sakpay lang anay. ti umay mo apaan dito balay. No natangsit ka, natangtangsitak mat. Anay ko! Nagsakit ti magpaki kanakan. Ay, no apay ngamin anapan kayo pay la ayan ni Auntie Miling. Oh, dahil tanti bagbaga kada kayo. Mangsapul ka man kit di iti mangbasahe kanyak. Ni Auntie Susan tanalaing dayjay. Ni Susan na kumari ni Miling. Ay, oray sana no dayjay pay lang. Ay, ada kayo daytan No diyo kayat, di da kayo ti mangmasahe iti nasakit a bakarangyo. Ay, saan kanakan? Nagsapul ka iti sabali. Ay na, awan ti pagpilian nyo Ni Auntie Susan lang ti amamok analaing agmasahe dito ay. Pasensya kayon kadagiti na arabida. Kana isawsawang ko kada kayo iti kumarem, Susan. Okay laang dayjay. Tinapatag, nakaamiris kan, Anita. Ay, wen, nakaabiris ako, Susan. Wen gayam, ada ti bisitam. Sino? Siyak manang Anita. Pasensya ka mutin no nakugtaran ka. Pasensya kan, no saan ka nga in respeto kas may sa professional. Awanan day chay, Miling. Basol kumitla, taimpungot ka ngamin. No saan ka kumanga impungot? Saan kumamot anapasamak ti kastoy kanyak? Kan may sa, maawatak no apay asaan nak nga irespeto. Ngamin da kasto galik. Asa na bali? Nagbalbaliw akon, Miling. Dumawat kan tumit lang iti pamakawan kadagiti kalugaran tayo. Kan agbalbaliw kan manang. Tapno saan da ka aguraan. Juan, kasta talaga ti aramidak, Miling. Ala, huston ti drama. Agpaimbag ka kit di. Nang runa ka ni mangrugin ti klase. Awan ton ti mangisuro kadagiti estudyante. Agpasentro kayo kadi, Susan, Miling. Wan, si kangay manang. Agpasentro ak matlaang. Ay kat agkukuyog tayo nga rudan Iso na lang, tawan batan ti paglukanan tayo. O di ano san tayon ti agtugaw iti tenga. Kapilitan tani George laang mati agbiyahe ita. Ay, sige. Ano san tayo nga ron ti agtugaw iti tenga? Tinapatag, makadanon tayo iti papanan tayo. Sigurado ka kadi, Anita? Wan, okay lang kanya. Hey, at niya laki, Dave. Saan lang at ipagsayatan tayo, ti panunutan tayo, kakamsat. No di kat agraman, ti pagimbagan, ti pada tayo at tao. Saan narumbag, no sa rin tayo, ti profesyon tayo. Tapno makaala tayo, iti makuna, nga special treatment. Himala, ditan papagayam, tinagtibusan, ti maisapay aparang, dito'y drama tayo. Anya laki, Dave.